Быйыл Сунтаарбыт улууһугар Сайдыы номох сыла биллэриллибитэ. Онтон биһиги Элгээйибитигэр быйыл Элгээйи төрүттэммитэ 255 сылын бэлиэтиибит. Саха норуота баай историялаах. Үгүс үйэлэргэ муспут үгүс үтүө үгэстэрдээх, сиэрдээх, туомнаах, дьоҥҥо кэпсиир элбэх үһүйээннэр, номохтор бааллар. Бүгүн мин кэпсиир темам Сергей Афанасьевич Зверев «Кыыл уола ойуун». Былыр дьон саха норуота үөрэҕэ суох кэмнэригэр абааһыны, иччини итэҕэйэр кэмнэригэр ойууннар диэн баар буолбуттара. Сергей Афанасьевич Зверев бэрт эдэр сааһыгар, уоһэттэ 18 саастааҕар биир дойдулааҕа Лаппаакы ойуунтан элбэҕи үөрэммитэ. Ол курдук ойууннааһын тылын-өһүн, кутуруутун киниттэн үөрэммитэ. Ол кэннэ норуот эмчит Никон Никон Алексеевич Васильевы кытта балтараа сыл бодоруһан Бодойбо Светлай бириискэлэринэн олохтоох эбэҥкилэргэ сылдьан аһыыр-таҥнар хонуктуур туһугар элбэхтик ойууннаан сылдьыбыттара. Бэл Сергей Афанасьевич Зверев уоттаах ойуун диэн биллэ сылдьыбыта эмиэ баар суол. 1938 сыллаахха Бүлүү бөлөх улуустарынан диалектическай экспедицияҕа фольклорист Андрей Андреевич Саввин Сэһэн Болону кытта кэлэн үлэлээбиттэрэ. Манна Сергей Афанасьевич Зверевтэн элбэх фольклорга матырыйаалын уонна ойууннааһыҥҥа суруллубут Ытык дабатыы айымньытынтан быһа тардыыны устан ылбыттара. Бу бастакы олугу Сибиэрэпкэ Андрей Андреевич Саввин биэрбитэ. Кини сүбэлэрэ, биллэн турар, киниэхэ умсугутуулаах айар үлэҕэ сирдээбиттэрэ. 1939 сыллаахха Сергей Афанасьевич Зверев норуот ырыаһыттарын кытта бииргэ Суруйааччылар сойуустарын чилиэнинэн ылыллыбыта. 1963 сыллаахха Дьокуускайдааҕы радио-студияҕа оччолорго ойууннааһын бобуллар кэмигэр чып кистэлэҥинэн Сергей Афанасьевич Звереви ыҥыран ытык дабатыытыттан быһа тардыыны устубуттара. Ол билигин радио фондаҕа хараллан сытар. Ити кэнниттэн 1969 сыллаахха фольклорист Петр Никифорович Попов ытык дабатыыны барытын устубута. Ити сыл Москватааҕы консерваторияҕа музыковед Эдуард Ефимович Алексеев Зверев ытык дабатыытын устубуттара. Бу хас да чаас устуу кэнниттэн туга эрэ табыллыбатах аатыран иккистээн устууну биллэрбиттэр. Онуоха Сергей Афанасьевич Зверев бу олус сыралаах устуу кэнниттэн иккистээн устуллуон баҕарбатах. Онуоха кини усулуобуйа туруорбут. Бу Эдуард Ефимович миэхэ кэргэммэр охсордоох хары чаһыытын булан биэрдэххинэ иккистээн уһуллуом диэбит. Ол ону ол тугун ылынаннар иккистээн уһуллуу барбыт. Бастакы устууттан туох да атына суох үчүгэй уһуллуу барбыт. Хомойуох иһин бу устуллуу кэлин сүтэн хаалбыта биллибит. Дьэ ол кэнниттэн Москваттан кэлэн Сергей Афанасьевич Звереви эмиэ сеттон сыллаахха видеоҕа усталлар. Инньэ гынан бу ытык дабатыыта устуллан хаалан 1971 сыллаахха мелодия грамм пластинкаҕа уһуллар уонна компакт-дискэҕэ эмиэ бу ытык дабатыыта баар. Сергей Афанасьевич Зверев кэ биһиги фольклорбут музейыгар киниэхэ аналлаах ойууннааһынын витрината баар. Манна Ойуун арбаҕаһа, дүҥүрэ, былаайаҕа диэн баар. Бу ойуун арбаҕаһын тимирдэрин Элгээйи тимир ууһа Уарап Потап Егорович оҥорбут. Бу сон киниэхэ кыра буолан кэппэтэх. Инньэ гынан айылҕа музейыгар сылдьан баран кэлин Зверев аатынан фольклор түмэлэ баар буолбутугар миэстэтигэр бу фольклор музейга бэлэхтэнэр. Онтон дүҥүрэ уонна былаайаҕын кини бэйэтэ оҥорбутун тутта сылдьыбыт. Бу кини дүҥүргэ дүҥүрү оҥорууга биир дойдулааҕа Куонаан Кириллинтэн үөрэнэн дүҥүрү оҥорор буолбут эбит. Ити курдук бу сүрүн экспонат буолан ойууннааһын витринатыгар Сергей Афанасьевич Зверев ойуунун арбаҕаһа дүҥүрэ Былаайаҕа музейга хараллан турар. Бу экспонаттар Дьокуускайга Ньурбаҕа, Мирнэйгэ, ону ааһан Москваҕа Звереви кэпсиир быыстапкаларга турбута. Ити курдук Сергей Афанасьевич Зверев баай кылаатын ытык дабатыытынан хаалларбыт киһи буолар. Чоргуйан аһыам баҕарадаҕа кэлэриктиир киэҥнириктир кэскилиҥ кэрэтин туйам баҕар мин төрүөх ыччат барахсан тылгын көтүн төрүттэн түстээн туйуам баҕар дуу сатсын сатсын сат Сыарада миннирикки бара сан кэнчээри ыччатын кэскиллин тустарын түстэтэлэн биэрэммин уруйай хаалата бин арахпатыгар кынада алҕаталан силэйдим Буоллунук туора баҕар дуу, сатсын, сатсын, сатсырды, сатсын, сатсын, сатсырды. Өрүттүм үрүҥ буолбут күнүгэр чанчыктаах.